Club Junta, building better Africa. Bwera ndani pano? Pano pali kanyamata kampakete kuyambira kuchitipa ukafika ku Nsanje, kummawa mpaka kumadzulo. Mwana amene wagwedeza Malawi yonse Fedo, tifuna timtsutse tsopano, ayankhule ndi anyamata anzake. Ulemu wako Fedo, kabwera ugwedeze pano. Zabwino, zabwino. Zabwino. Osaopa. Osafoka. SKC. SKC. Chwe mwana chwe. Chwe mwana chwe. Kuli chani uko. Ku Congress kuli chani uko. Chwe mwana chwe. UTM oye. Felix Njawala oye. Yongo oye. Zilipo eti. Ena achaka bwera sima kuma chonchi. Ena achaka bwera sima kuma chonchi. Palala ndiye ma 2000 hapo. Palala ndiye ma 2000. A director of women anena kuti pano nonse mwendo wapaso choka kwanu sichocho. Palitamukakamiza kuti ukaleka kubwera ku msonkhano siti zakulemba za mtukula pakhomo. Alipo tamuuza kuti ngati subwera ku msonkhano sulandira nawo chimanga. Mwabwera kufuna kwanu tete. Ulemu kwa fumu, ulemu kwa Honorable Njawala, ulemu kwa district regional governor, a director of women, maulemu onse. Moni nonse. Moni nonse. Ine sindichedwa zambiri nzanga yongo wayankhula. Mnyamata nzanga wayankhula zambiri. Wakumva watani? Mamvesera si mamvesera. Wakumva watani? Honorable Njawala. Achinyamata kuno kwine mene ndikuziwira. Ambiriwa ena anapita ku school ena sanapite ku school. Koma achinyamata kuno ku mavuto awo ndofanana. Achinyamata kuno akusowa zochita. Ambiri akumwamwa ambuye mtengeni sikufuna yayi. Zafika poti kaya waku school kaya sunapite ku school nonse moyo wanu umakhala kuti palibe kusiyana. Koma layi kunoko mwina akumaziphaso kwambiri ndi anyamata amene ali ndi ma degree ma diploma aja. Chifukwa choti ananamizidwa kuti mukaphunzira muzapeza ntchito. Azimayi athu awa amatipempherera kuti mwina mmodzi yekha apeze ntchito. Koma pano ntchito angolembana okhaokha. Akuti kuti akulembe ntchito zipita ku tchalitchi cha akulu aja. Kuti akulembe ntchito ukhale kuti banja lako likugwirizana ndi banja la ndani akulu aja. Kuno kumwanza kuno Honorable Njawala ino ndi mboni yanga. Ku Blantyre kumwera kuno ngati kuli district imene chuma chonse chimalowera pamwanza pa border apo. Pamwanza pa border chuma chonse chimalowera pati? Komano tili ndi chani choti tingaonese kumwanza? Honorable Njawala, ine nzakhala odandaula kwambiri kuti tibwere kuno achinyamata osewa akakuvotereni. Koma after 5 years nkhani zakhale yomweyo, yomweyo, yomweyo. Mokupemphani ne malo mwa anyamata onse komanso azimayi. Chifukwa ifetu anyamata timati tikamakhala tikuthamangathamanga mapemphero amene amatigwira ntchito nda azimayi awo. Pachichewa pali mwambe amati mwana wanzako ndi wako yemwe. Ukachenjera. Anyamata onse kuno Honorable Njawala ndi ana anu awo. Akufuna ma business, akufuna zintchito. Sindikunena kuti mbwere pano mupange ma promise azintchito kuti tiname a. Komano anyamata ambiri wali ndi kuthekera kuti atapasira mwayi wakampamba apanga kena kake. Last time tinabwera kunoku ndinabwera ndi Honorable Njawala anayitanidwa kuti tizayendere ma irrigation scheme. Tinayendera scheme ya pamusi apa, Tinakaendanso scheme ina yako musuku, anakupemphani kuti akufuna mwathandize za irrigation. Ndikuthokozeni kuti after 3 days, 2 days munawakonzera. Manifesto ya UTM, osaopa, osaopa. Manifesto ya UTM imanena kuti kudya katatu, sichoncho eti? Timati tikamapanga ma memorial rally aja, achipani china chaja amakondo manena kuti ayi, kumisonkhano kwanu musamangokamba za SKC, musamangokamba za SKC, muzikamba za mfundo. Manifesto ya UTM ilipo kulibe? Ilipo kulibe? Inawinisa boma ili ni manifesto aja paokha kanawinawa paokha sana ime ndukanika. Ataphatikiza manifesto yathu ndi pamene analowa nchani boma lake limene akunyadira umati boma ati ndiyani lomweli. Boma likhala lomweli bwanji? Mwina kwa boma titaka 10 June muna zinachitika zinthu zolakwika, ndi muziti boma ndi lomweli. Manifesto ya UTM muli nkhani yakudya katatu. Honorable Njawala, ngati kuli malo amene tingapange experiment manifesto athu a UTM ndi kunoko. Kuno azimayi akuno amazipereka, anyamata akuno amazipereka kulima ma irrigation kuchoka kunsewu kuja mpaka kunsewu kuno kuli maskimu osiyanasiyana. Tiyeni mupitirize, ndizoti mwayamba kale nazona ndi maso anga, koma chonde mogwirizana ndi mafumu, azimayi awa tiyeni tiyesese zimene akufunika ku maskimu kuja zikhalepo. UTM, sindikudziwa ngati nzanga yongo anafotokoza, tili ndi plan imene titayiyambire kumwanza kuno, tiyamba kumapanga fetereza tokha. Tamva nato eti? Okay, ti ndi plan, tifuna tizipanga fertilizer. Tamva nato eti? Wopangidwa kutiko konkuno. Wamakupuni chakamakupasani, landirani, koma tikufuna kuti ngati kupuni yakolo dzina lako lasowa kumene kuja chifukwa chokuti ati iwe ndi wa UTM, chifukwa choti iweyo umasapota Honorable Njawala, usadandaule. Tamva nato eti? Ukhale kuti fetereza kunoko tokha tikutani, tikupanga. Tamva nato eti? Kudya katatu kuja sungatheke ngati tilibe fetereza, sichoncho? Kudya katatu ungatheke ngati mbewu zilipo, patilibe mbewu kutheka? Ndeno kunoko Honorable Njawala, ya fertilizer iyi, ya mbewu tikhale nayo serious. Ifeyo ngati youth ya UTM tindi project kudzera kwa Honorable Njawala. Project imeneyo ndanena kuti zipanga fertilizer kutiko konkuno wa maskimu ose aja zili in line ndi manifesto yathu ya UTM imene kuti kumalawi kunoku ndi chikhumbokhumbo chathu kuti nyumba ina iliyonse, banja lililonse, tizafikepo kuti kudya katatu kuja kuzikhala kotheka. Nthawi zina tikumasanduka ngati zisiri chifukwa choti tikupemphesa manyumba pano pato. Muzowa pa msonkhano pano tikhoza maonana chonchi osadziwa kuti wina wake chichere sanatani apa. Tonsefe tikhoza kumanena UTM tsogolo lathu, osaopa, osafoka, pamene mzathu ali ndi chani, njala. Ena alipo apa, msonkhano ukatha muzikhala mukuganiza kuti kodi tikadya chani? Amene ndiye Malawi wa leroli. Ndeyongo anafunsa, boma ndi lomweli? Boma ndi lomweli, dziko ndi lomweli, koma osati boma yani. Anyamata ena pakati pa ananamizidwa za ku Israel. Anyamata apanga mapassport, anyamata ena kutenga ngongole kuti akupita ku Israel. Pamene tunena panopa, anyamata ena afuna azipanga mademo kuti ana anakatenga katapira, kuti katapira changokwera angokwera, koma za Israel sizikutani, sizikuchitika. Komanso kwa amene mmamvera marediyo, mmaonera ma TV, ku Israel kuli nkhondo, timuziwa inu. Tandiuzeni, ndi kholo litiyo lingamatumize mwana wake ku nkhondo mosangalala? Mudalira kuti mupemphera, mupemphera kuti akatetezeka kumeko ku Israel? Akufa aja sapemphera? Osaopa, osaopa. Makolo anga, azimayi nonse, achinyamata, chimene chikufunika tipange ndikugwirana manja. Tamvanatu eti? Tigwirizane chimodzi. Mavuto onse amene timakumana nawo ife achinyamata, ngati achinyamata Amenenso mwina amadandaula kwambiri kuposa ifeyo tikapita kwa mwambuye mtengeni ndi azimayi. Tamvanatu eti? Chonde, youth ndi azimayi tikagwirizana chimodzi kuchoka ku Nsanje mpaka ku Chitipa, tiona kusintha. Tamvanatu eti? UTM sitikupanga ndale zongofuna kunyoza anthu ena. UTM sitipanga ndale zotukwanana. UTM sitipanga ndale zosankhana mitundu. UTM tifuna tipange ndale zobweretsa anthu pamodzi. Tamvanatu eti? Ndale zokuti pakakhala vuto tikhale pasi kuti kodi vuto litingalithese bwanji. Tamvanatu eti? Pamapeto pa zonse, Honorable Njawala, ndikupempheni, tikamazabweranso azimayi azachene awo azaoneka kuti azimayi ndi UTM. Ndagwira mwendo. Youth yathu, matisheti asamangovala okhaokhawo yayi, matisheti azithanso kukafikira kwa anthu ena. Koma chonde, Honorable Njawala, tikamazabwera next time tizamve kuti achinyamata ena akayamba mabizinesi, azimayi ena akayamba kutakata. Mmene mwapangira ku masikimu muja zikhalenso choncho. Tisamangone kuti tizapanga, tizapanga tikazalowa mboma, ayi. Tamvanatu eti? Kodi kuti tibwere kuno zachezana ntadika kuti tilowe mboma? Kuti ndikupaseni moni ndadika kuti tilowe mboma? Kusonkhana kuti utheke tadika tilowe mboma? Tizipa tizi, tizi, tiyambe kupanga zinthu zimene zidzatipitise patsogolo. Tamvanatu eti? Ndi mawu amenewa, ndasangalala kwambiri kuti mwatilandira, kuli chikondi kuno. Koma chonde, kalembeseni. Amene mulibe ma ID, pangani yongozanga na fotokoza. Koma ikafika nthawi yovota, chonde, MP kuno ndi nda MP kuno ndi ndani? Njawala eti? Pa nkhani ya upresident, UTM tizabweranso kuzakuwuzani kuti amene adatitsogolere ngati UTM ndi wakuti wakuti. Tamvanatu eti? Zikomo kwambiri. Club Junta, building better Africa.